Empèyan mon terro ta' cerrè'a ghâmpang. Èkabâlâ. Èkabâlâ. Payakin jhâ' bhâkal bâdâ'â ghântèna. Mon dâ' iyâ, ro. Arè mon èbâghi, rè. Arèya mon èghântè'è, mon tadâ', dâ' remma rèya. Arè dâ' remma, dâ' ghântè iyâ. Tapè mon sanèka empèyan, pagghun bâdâ ghântèna. Empèyan onèng ka kolam. Kolam ghâruwa, mon aèngnga neng-enneng èrot-torot bân sampèyan, kotor ta' kotor? Mon èkapandi ghâtel ta' ghâtel? Padâ bân dhunnya, mon èpaneng-enneng malolo ta' èpajhâlân, kotor maghâtel. Ghâtel. Apa polè pas èpamerdhi, èpabudhu. Mon can kopa'an bânnya' dinna' rèya. Bahkan budhu'en merdhiyân bân rèng binè'. Rèng binè' mon lahèr sèttong rata-rata. Jhârâng sè kembhâr. Mon pèssè adhu' budhu' pan-bârâmpan. Bânnya' èngghi. Bânnya'. Anapa è bâktona Isra Mi'raj ma' sampè' digambarkan orèng sè lebur mabudhu'ân pèssè, angoy-langgoy è songay dârâ? Anapa diberitakan seperti itu, divisualkan seperti itu? Karena orèng sè lebur mabudhu'ân pèssè itu hakikatnya dia merasa bahagia di atas penderitaan orang lain. Dârâ nèka sumber kehidupan. Jangankan sampè' dârâ nèka tadâ', tensi ongghâ toron bhâi la ta' sehat. Ongghâ hipertensi, toron korang dârâ, kabbhi padâ sampè' leukemia. Èngghi kan? Sampè' leukemia. Korang nèka, korang nèka dârâ. Napa polè, wah, dârâna sampè' kodhu donor dârâ. Dârâna ka'dinto sampè' kodhu, nèka kodhu infus dârâ, nèka sampè' sekian-sekian, ngabi sekian kantong. Darah itu sumber kehidupan. Kenapa orèng sè mabudhu'ân pèssè ka'dinto ma' angoy-langoy songay dârâ? Sebenarnya darah-darah orang itu loh, kehidupan-kehidupan orang itu èkalangoy bân dia, dia merasa bahwa dia yang punya kehidupan. Padahal dia hidup sebenarnya kèng ollèna nyeddhot dârâna orèng. Empèyan onèng film tokang nyeddhot dârâ rowa? Apa nyamana? Tao. Vampir. Vampir. Huh, can ko' sapa po jendol, ya? Sia. Ma' buru cè' lakè'en po jendol, ya. Wes, mangkana ghulâ bân sampèyan. Ka'dinto, para tarètan, ngèrèng, bi' ghulâ du'aaghi ghi, kabbhi ghi. Mandhâr tapangghiyâ bân rejekkè-rejekkè sè halal. Rejekkè-rejekkè sè barokah. Ollè rejekkè tapè ta' masossa orèng. Ollè rejekkè tapè tidak menjajah kepada orang. Amin ya rabbal alamin. Begitu. Mangkana mon kèran marogiyâ orèng ghuru ta' bhâghus dalam agama, bisa haram. Conto. Nèka nè, bâdâ kan durin, durin, iyâ. Ghâruwa bâdâ kan pao. Andi' pao polana cè' lebbâ'ân. Sapolongan bisa hasèl 5 juta. Bisa 6 juta. Enga' ka pèssèna pas ngoca', èpatebbhâsâ 3 taon. Ongghu bâdâ sè nga' nèka. Èpatebbhâsâ 3 taon. Ma' ètemmo jhâ' taon dâteng abuwâ. Mon èkakan codhut. Mon mellu èdingngaghi. Mon èkakan codhut. Otabâ sè nè'-kènè'en ka'dissa' para rabu pakel-pakel mon pas ronto. Ayo. Itu kan berarti penipuan, ndak jelas. Pocet bhâi èjhuwâl ta' ollè. Anapa? Ghi' ta' jelas. Qabla buduwi solahihi. Apa polè padâ la èpatebbhâs 3 taon, padahal ghi' ta' ètemmo, ta' ètemmo jhâ' tombu, jhâ' bhunten, bhender. Poko'en ghulâ bân sampèyan, bi' ghulâ du'aaghi, yâ, ko'. Dhâr ollè sè lal-halal bhâi. Dhâr ollè sè kabarokah. Dhâr ta' sampè' abâs-labâs ka hokom Islam. Amin ya rabbal alamin. Ya pola mowa mustajab.